Mamy w naszej godce takie słowa jak stolecie, robienie, wesele. I dzisiaj będziemy o nich gadać. Ja jest Grzegorz, a to jest Chwila z Godką. Witajcie. Toż mamy taką grupę słów niejakich po śląsku, co się kończą na e. Stolecie, śniadanie, kozanie, warzenie, wesele i tak dalej. Jak je odmieniamy? Po polsku sprawa jest prosto, kogo czego śniadania, kogo czego śniadania, nie jadłem śniadania i co jadłem, 2 śniadania. Po śląsku ale odmieniamy inaczej. Kogo czego nie jodrzech śniadanio, zjodrzech 2 śniadania. Niektórzy mają z tym problem i potem odmieniają nie jodrzech śniadania. A jeszcze inni odmieniają hiperpoprawnie i gadają zjodrzech 2 śniadanio. Jedno i drugie jest źle. Nie jodrzech śniadanio, nie było kozanio, jademy z weselo. Zjodrzech 2 śniadania, faroż miał 2 kozania, w tym roku albo latoś były 4 wesela. Na ekranie widzicie odmiana słowa śniadanie, co odmienia się tak, jak inne słowa z tej grupy. Stolecie, wesele, szkolenie, wycie, ćwiczenie, one wszystkie tak samo się odmieniają w tych przypadkach, co o nich godamy. We liczbie pojedynczej we dopełniaczu mamy tuż śniadanio, weselo, szkolenio, wycio, ćwiczenio i tak dalej. We gościu niedzielnym ze 1946 roku znajdziecie: potem się siadło do śniadanio, troszka kawy, troszka kołocza, jak to zawsze przy takiej przyleżytości. We powieściach ludu polskiego na Śląsku ze 1901 roku mamy: tak razem do weselo szykowali, a dzień weselo te wojsko, co tam w tym zomku było, wywiódli. A we tomie poezji wspomnijcie się ta mowa klaczka od Roberta Bernsa, co go przełożył na nasza gotka Mirosław Syniawa, mamy: wymyślanie normatywnej ortografii dla szkockiej gotki było jednym ze największych lingwistycznych ptoków przeszłego stolecia. We liczbie mnogi już nie mamy tego śniadanio. Mamy odmiana ze a na końcu, tuż go domy te śniadania, wesela, szkolenia, wycia, ćwiczenia. We książce Godek i bojek śląskich ciąg dalszy od Brunona Strzałki czytamy: zaroski po Wielkim Poście były 3 wesela naroz. We Zaraniu Śląskim ze 1908 roku znajdziemy: wścieklizna brała wszystkich, coraz to większo, krzyki, wycia ustowały coraz to bardziej. A we książce Duchy wojny od Alojzego Lyski mamy: stacyje we Wielkim Tydniu se odprawia, ale się boja, że wachy, te szkolenia rozstoliczne albo podpici kamracio napatoczą się i wszystko na postanowieniu się skończy. Teraz powiem wam o wyjątkach. Jozną 3 słowa, co mają klang taki i że mogłyby się tak odmieniać, a się tak nie odmieniają. To morze, to pole i to połednie. Kogo czego, morza, pola i połednia. Nie idzie powiedzieć morzo, polo ani połednio. Ale są nazwy miejsc, co też się tak odmieniają. Jastrzymbio, Łopolo, Koźlo, Zobrzo, Zołężo, Hebzio, Zogłębio. Co one mają wspólne? To, że są nijakie. To Zagłębie, to Jastrzymbie, to Łopole, to Zobrze, to Zołęże i tak dalej. Niektórzy chcieliby odmieniać do Bytomio i do Wrocławio, ale przeca to jest ten Bytom i ten Wrocław. Bez tego domy do Bytomia i do Wrocławia, bo to jest blank inkszo grupa. Ktoś by się spytał, to czemu go domy do Ustronio, jak jest ten Ustroń? Bo Ustroń to jest miano polskie. Po naszemu jest te Ustronie albo to Ustronie. I ino tak. A ode mnie to jest wszystko na ten roz. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.